Январь пайремлан моткоч поян. Марий калык тиде тылзым Шорыкйол манеш. Лач тиде пайрем эн тӱҥлан шотлалтеш. Кузе уке гын, вет Шорыкйол марий калыкын ончыкылык илышыжым палемден. Каласыман, Шорыкйол кажне ийын ик семын огеш тол. Тудо у тылзе шочмеке, кугарнян тӱҥалеш. Мутлан, тений тиде пайрем 2 гыч 6 январь марте шуйнен. Палемдыман, тиде пайрем кечын нимогай пашам ыштыман огыл. Мурен куштыман, модман да уна-влакым гына сийлыман. Тыге арня мучко шуйнышаш. Ужгам тупела чиен, шӱргым петырен, пайремын тӱҥ еҥже-влак сурт гыч суртыш коштыныт. Нуным тӱрлӧ районлаште тӱрлӧ семын лӱмдат: Кара, Мӧчӧр, Васликува ден Кугыза да тулеч молат. Уна-влак суртоза-влакын идалык мучко ыштыме пашаштым акленыт, пашачым мокталтеныт, а йолагайым лумышто пӧрдалтареныт. Пайрем годым тӱрлӧ йӱлам шуктат. Ожно, мутлан, кажне еш лум каваным ыштен, ӱмбакыже шурным кералын шынден. Тыгай йӱла поян кинде лектышым пуа манын ӱшаненыт. Тыгак озавате вӱташке лектын, шорыкын йолжым кучен, йыгыр пачам йодын, а самырык ӱдыр-влак йӱдым шорыкым руалтен, ончыкылык пелашышт нерген пален налаш тыршеныт. Тидлан кӧрак Шорыкйол пайремын лӱмжым руш йылмышке «овечья нога» манын кусарат. Но онаеҥ Альберт Рукавишников тиде шонымаш дене огеш келше. Шорыкйол толеш самый йӱштӧ жапыште, лумым годым. Ошкылат, лум шырт, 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 шырт манеш. Вет? Вот тышечын лектын шырт йол йымачын. А варажым илен толын, тиде уже савырнен Шорыкйол. Но кыз малдат овечья нога, мый тиде дене ом келше. Адакат айста ончална. Шор, то есть тӱҥ, шомакш тӱҥ, мо мут, шор. То есть рушла адакат мый кусарем, корень манна. Шор, шошым, мемнан уйна толеш, шор жапыште, вӱд шор годым. Кеҥеж тольо, мемнан кеҥеж толеш шор, могай шомак, шор вондо, шудо жап. Шорыкйол — чимарий калыкын пайремже, сандене православий йӱлашке виеш кусарымеке, тудым марий-влак крещений семын палемденыт. Тыге шке йӱлаштым арален кодаш тыршеныт. Сандене кызыт шукынжо тудым марий крещений маныт, но тиде тыге огыл. Марий-влак Шорыкйол годым юарленыт гын, руш калык святки пайрем годым паша дечын канен. Тудыжо 3 гыч 13 январь марте шуйнен. Тунам самырык-влак модмашке погыненыт, шкаланышт ончыкылык пелашым кычалыныт. Тидлан ик пӧртышкӧ погыненыт да тӱрлӧ модыш дене модыныт. Тыште утларакшым ӱдыр-влак лийыныт, вет нуно марлан каяш ямдылалтыныт. Анюта. Я тут. Анюта. Я тут. Анюта. Шорыкйол ден святки пайрем-влакын икгайлыкышт шуко уло. Калык нине пайремлашке эреак кумылын ушнен. Ӱстембаке пайрем сийым погеныт, муро йӱк ял мучко йоҥген. Пӧръеҥ-влак икте-весышт коклаште вийыштым тергеныт. Ожно святки пайремым руш-влак кузе эртареныт, тиде йӱлан ужашыжым кызыт Царев город ансамбль ончыкташ тырша. Руш календарьыште святки ик эн весела пайремлан шотлалтын. Тиде пайрем кечын кажныже кузе шонен, туге жапым веселан эртарен. Нигӧ тидлан тудым вурсен огыл, калык пален. Посна еҥын тыгай койышыжо лач пайрем годым гына лектеш. Пайрем пытымеке, кажныже адакат пашам ышташ тӱҥалеш. Ме пытартыш жапыште Юрин районышто экспедицийым эртарена. Тушто южо вере кызытат тыгай йӱлам шарнат. Пытартыш жапыште Россий мучко тӱрлӧ калык йӱлам уэш илышыш пӧртылтат. Вет тудым кугезе коча-кова-влак тукым гыч тукымыш пуэныт. Нунын радамыш марий калыкын чий йӱлаштым пурташ лиеш. Вет тудо моткоч поян. Тидыжак туризмлан вияҥаш полшен кертеш.